Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus. Begulai baru kitai dalam program Sada Pengadang kitai ke sekali tu. Nya alai aku sekali tu deka terus nyambung ngagai kitai cherita ayak berani kitai. Nyadi sehari tu tusun ti penudi enti kita bedau meda tusun ti keterubah enggau ti kedua arap ke kita tau meda nya dulu ngambika kita lebih agi nemu jalai cherita ayak berani iya ke dipelajar kitai ngelama tu. Nya alai ayak berani kitai tu kebuah kitai nyebut iya ayak berani laban umur iya nyau tuai tau bendar mega disebut kitai aki berani laban iya nyau manggai umur 85 taun. Nya alai enti kitai nemu orang ke 85 taun tu enti umur naka ke maya nya mayuh sida iya nyau udah enda entu dapat agi. Tang sebedau kitai ngemanjaika pelajar kitai aram kitai besampi dulu. Tuhan Allah Taala Apai kami di serega, iring kami enggau Roh Nuan, awakka Roh Kudus Nuan meri kami pemereti lebuh kami ti begulai belajarka Jaku Tuhan di maya tu. Terima kasih dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Jalai enti kitai ninga cherita aya berani kitai sebedau tu kitai nemu iya tu siku orang iya ke berani Ukai tegal iya ngembuan pengering tauka ngembuan kuasa, tang laban iya manggaika pengidup iya ba Tuhan. Lalu siti ari resia ti kepenudi ke dipeda kitai sekali tu nama kebuah Kalep disebut kitai aya berani laban iya ngembuan pengarap ba utai ti datai, ba hari ti ka datai. Nyadi tu siti utai ke beguna. Lalu laban pemerani kitai napi utai di mua kitai, taja pun utai nya mar, taja pun utai nya pedis, siti utai ke beguna amat. Mayuh orang lebuh meda utai di mua nya repa, mayuh orang lebuh meda utai ba mua nya mar, sida iya nikal. Tang nya ukai aya berani kitai ke benama Kalep, laban iya ngembuan ati ti tetap, ati ti taluk ke Tuhan, lalu iya enda nyurut taja pen Di mua iya utai ti mar. Ya, uji kitai ninga nama jaku Kalep empu lebuh iya udah datai baru ba Adan ba menua Kanaan laban menua Kanaan iya ke diberi Tuhan mayuh udah dikuasa sida tang sekeda menua baka Hebron iya ke sereta endur menua peturun bala anak tu orang ke besai-besai tu agi bedau dialahka sida agi dikuasa oleh bala munsuh. Kitai macha. Josua bagi 14 ayat 7 kenu kia. Umur aku 40 taun kenu kia lebuh Musa ke nembiak Tuhan ngasuh aku bejalai ari Kades Beria matau menua tu lalu aku mai berita ti bendar ngagai sida. Ba ayat 10 ngagai 12 iya madah munyi tu. Kenu kia, tang diatu nyau deka bulih 45 taun Tuhan udah nyebut ngagai Musa. Iya nyebut iya lebuh orang Israel benung bejalai nengah menua puang, lalu Tuhan nitihka semaya Iya udah ngasuh aku meruan idup ngelama tu. Peda nuan aku diatu kenu kia umur aku nyau 85 taun, lalu aku diatu agi kering baka aku ke menya lebuh Musa ngasuh aku bejalai. Pengering aku diatu agi baka pengering aku menya kenu kia. Lalu kena aku beperang enggau ngereja utai bukai. Nya alai kenukia beri ngagai aku diatu kenukia menua ti bebukit ti udah disemaya Tuhan lebuh aku enggau bala aku madahka berita nya ngagai nuan menya. Lebuh maya nya menya kenukia kami udah madah ngagai nuan pasal bansa orang Anak kenukia ke diau dalam negeri nya ti besai sereta bekuta. Tuhan nyangka deka enggau aku lalu aku ulih muru sida pansut munyi ti dipadahka Tuhan. Nya alai dia kitai meda Khaled taja pun umur dah 85 tahun, iya madah diri ke nuki aku agi kering baka umur aku ke agi 40 kelia. Jarang kitai ke ngembuan pengering baka nya. Nyangka enti bejaku amat mudah tang enti kitai nemu diri ka beperang napi munsuh, mayuh kitai ke enda berani nyebut baka nya. Tang Khaled makin umur iya nyau tuai makin iya madah beri ngagai aku orang te kering. Orang ke bala sida anakan nya suba ke nuki orang ke besai-besai menua sida ke bekuta ya dia ke bebukit beri nya ngagai aku ke nyangka Tuhan nulung aku ulih ngasuh aku muru sida nya ari tanah nya. Nya alai dia kitai meda Khalid tu siku orang iya ke nang amat berani ya. Taja pen umur iya nyau manggai nyau tuai. Pengelama 40 taun ba padang pasir, orang ke seraya enggau iya ti serambau enggau iya mayuh mati magang tang Kaleb semakin hari semakin kering, semakin hari semakin tegap dalam pengarap iya ti nitihka Tuhan. Lalu endur ke pemadu mar nya meh ke dipinta iya endur iya beperang ngelaban bala munsuh. Nama kebuah endur ke bebukit tu endur ke tusah dialah? Sebenar iya enti dalam perang, bukit tu sigi endur ke selalu nyadi kuta iya ke endur orang nyelamatka diri empu. Enti kitai ingat menua kitai lebuh agi siga kelia, nya alai mayuh orang diau ba bukit-bukit iya ke tinggi laban nya endur ke lebih selamat. Laban nya endur ke lebih mudah agi endur sida iya ngalahka munsuh. Enti munsuh datai nyerang, ari jauh sida ulih meda pen munsuh ti ka datai. Lalu sida iya mudah agi ngalahka munsuh ti datai laban sida ba endur iya ke lebih tinggi dibandingka munsuh iya ke majak mansang enggau naka bebendar nanjakka bukit deka ngalahka menua sida iya. Tang Kaleb nemu endur nya mar, nya mega endur iya ke dipinta iya. Laban nama kebuah? Laban Kaleb bepanggai ba janji-janji Tuhan. Iya nemu Tuhan deka meri iya pemenang. Iya nemu iya ke beperang enggau iya ukai enggau pengering penau iya empu tang Tuhan iya ke bisi enggau iya. Nya alai nya kebuah Kaleb tu siku orang iya ke enda nikal tetap mansang ke mua. Kati ulih Kaleb ngalahka peturun bala anakan enggau ngalahka menua Hebron? Dalam bup Josua bagi 15 ayat 14 madah munyi tu kenu kia. Kaleb kenu kia muru bala peturun anak ari negeri nya lalu iya nya iya nya kenu kia bala raban peturun Sesai, Abinam enggau Talmai. Nya alai ukai semina sida anakan dialahka tang ari peturun bala Aniham enggau Talmai mega diburu dialahka ulih Kaleb. Nya alai dia kitai meda Tuhan udah nguna iya ngalahka bala munsuh. Tuhan udah nguna iya meri pemenang ngagai bansa Israel. Pemenang nya diulih ulih Kaleb laban iya bepanggai ba Allah Taala. Bala menyadi dalam Tuhan, tiap iku kitai napi bukit iya ke tinggi. Tiap iku kitai bejalai ba endur iya ke renjan. Tiap iku kitai deka napi mayuh macham utai ke ngenusah ngemediska pengidup kitai. Kati kitai natka pejalai kitai? Kati kitai ulih datai ba adan Kaled, datai ba adan lalu diberi Tuhan idup ba menua Kanaan, tanah ke udah disemayaka Tuhan ungkup iya? Kitai mega ulih baka Kaleb. Kitai mega ulih sangkai ngagai adan enti kitai terus bepanggai ba Tuhan. Bala menyadi Tuhan udah ngangau kitai nyadi nembiak Iya, Iya ke nitihka Iya. Kangau kitai iya nya kangau Tuhan, Iya ke mai kitai nuju ke serega. Nya alai arapka enggau jerita aya berani kitai ke sekali tu iya ke udah didinga kitai, meri kitai pengering, meri kitai pemerani kena kitai ngadap utai iya ke di mua kitai. Utai ti ka nyadi, kitai enda nemu mungkin pejalai kitai dalam taun 2021 tu makin mar, kitai enda nemu nama utai ke ditapi kitai. Tang enti Khalid ulah datai ba adan laban Petara ti ngiring iya, pechaya mega pejalai nuan enggau aku ti nitihka Tuhan tetap deka diiring Tuhan selamat datai ngagai adan enti kitai terus bepanggai enggau nyerah pengidup kitai enggau pengabis ati ngagai Tuhan baka Khalid iya ke udah arapka Tuhan. Awakka Tuhan meri kitai pengering enggau pemerani baka Kaleb kena kitai ngadap timpuh ti ka datai. Aram kitai besembiang. Tuhan Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih ke Tuhan iya ke udah meri kami jaku lalau sereta pesan nengah nembiak nuan iya ke benama Kaleb. Taja pen umur iya nyau tuai manggai 85 taun, tang ati iya tetap berani, pengarap iya tetap kering, ngasaika diri tetap diberekatka Tuhan. Nya alai enggau nya Tuhan awakka Nuan merekat tiap iku bala ke enggau kami begulai dalam program tu ngambika sida mega diberi Nuan ati ti berani baka Kaleb. Ngambika sida mega berani nempuh pejalai iya ke ditengah sida. Nyangka sida benung bejalai nengah bukit ke tinggi, jalai iya ke renjan, iya ke mar, Tuhan saup iring sida ngambika sida sangkai ba adan. Lepaska sida ari semua penusah penguji, lalu berekat pengidup sida, ya Tuhan. Terima kasih ninga sampi kami, dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Jalai terima kasih ngagai kita ke udah begulai dalam program Sada Pengadang. Datai kita betemu baru dalam program ke bukai nangkan ke tu.